Neli berta thanbang Sondro Singh Rongpi. Aprangsi Biswanath Karbi live kelangbar kaching honarat do anafan kardom nang pajereklo kardom. Tane pini arsik jit lapen sota berta norang ton panajoita. Karbi Welfare Council sengselang bonta kachihili Lapen kachekhamkhe pangcheng atlo. Karbi anglong Lapen di mahasau angtan kedo alongri mate longri ner kep along kedo akarbi atumaphan ST status Lapen Karbi Welfare Council ke sengji aphan pura kedam tang chitia chiklo ni fight trok arni risim kang tang song trok asong Lapen Central Government angbong Karbi monsam lamdon kachetok along close number 3.5 Lapen 3.6 along parlo ponlo Laso ke parlo jok thoyalong kedo akarbi araratum penang an ning kacheparong thekpanlong lo Lapen close number 3.5 Lapen 3.6 kache tok pona jok risim kang tangki ot song trok asong atumaphan akiro pi pajer ponlo Bonta Karbi Welfare Council senganta sengselang pen kachihili Lapen kachekhamkhe pangcheng atlo Pinpur में Karbi Welfare Council po amen ki ir aputhak Amri Karbi song trok hamphang song atum chedon thekte pusi lamthi chepeklang pon Lapen Amri Karbi Welfare Council po amen pensi ir nangji pusi Amri Karbi song trok hamphang song atum pen ki hang padopon Bonta halapu Karbi lo charia song atum Amri Karbi song trok atum Amri Karbi amen pensi kenangji po alam the aputhak chedon thekte pusi press release pipon Lapenan parta birta kiridun longateng ke non penta Karbi Welfare Council a member kenangji pura kachekhamkhe kachihili kache sorsar penang an dolo Pinpur me kedam tang apora hut Karbianglong Lapen di mahasau angtan kedo akarbi atumaphan chokam chotelo amo kapaprang dun thekji aphan pura Assam government pen Amri Karbi Development Council pu sengponlo Bonta Amri Karbi Development Council ahut sitame Kuti kre free kecho panglim ajok penangan radasai ke claim kedam katiku hetan dokoklo lasi aphitu labangso Amri Karbi Development Council free pondaklo lasi non adihuta komasi member ke longjima kopi amen pense Welfare Council ke sengjima Lapen ko ansi ke claim kedam kemejima lake aporsi ethanpo News Desk report Biswanath Karbi live Tante pini adun thua berta non puthodang ton pen arjoita Samelangso Mini Stedium along Samelangso as a team Lapen Karbi film artist atumangbong friendly football match kepathu Pini matijong ni phai engkora ke thom themanarni lakha kre phli korkanthi constituency along kedo Samelangso Mini Stedium along Samelangso as a team Lapen Karbi film artist atumangbong friendly football match kepathu Bangso kepathu along alohi aman pen kache tongdun lake korkanthi Bharatiya Janata Party Mondol Committee amephu doloi ingti Sarthei Rongpi BLCC Chairman Langso Mepi Dhoniram Tiso Film Director Samelangso Town Chairman Robinson Rongpi Lapen Penang an Manpeng kedo kethe kidingatum chetongdun Lapen Bangso Football kepathu kapatir pipon lake Samelangso Sport Association Matati Hekpem SSA Kongchun Bang Golap Kram Salapen Mepu Biddasing Tiso Tumsi Chepatir pipon lo Bangso friendly football match arnisi kepathu along Samelangso as a team atumaphan Karbi film artist atum chepahai ponlo Lapen ke hai anong e suri cap Lapen kerem anong e suri pho ansi pipon lo Lapen trophy pipon Lapenan pata kepathu kelangdun chari atumamen lake rukasen rongphar longchari be pension be atumsi langchari ponlo Bangso kepathu lake owe kimi atumaphan kepathu anat kengkam kepaprangdun ji aphansi Bangso football kepathu pon Lapen arnisi aparman winter one day football friendly match 2021 Samelangso Mini Stedium along kepathu pon ingsamjen pen pachun ponlo langsung ini dengar orang mana ejet simpen, mungkin kepathu lo ejet pucuk seta ingtang rak langli tu ingtang rak the first half ke 3-0 yang tunda mah 3 lo ba kakesar punani ingtang mana hakoi pathu tu hasil lo
asi non la dan pathu bang meula solan lo asi dak Samelangso dak ratumhan samar tumha dak da academy tum da dolo ini karo alam bro ei stadium ta meu sta feel bang iso problem to chengla kimi apon mo salam pon pon me polake age junior la helo je la feel bang hon pon nei lage tumne ar nam sa hem so ar nam ar dom pona pole kake itum property lo like government property card lo lage personal property le itum this is our property to jing hon pona itu hem biri ko sama ching hon la feel da ding hon pon thekna ar dom kele pona ko ake la si ako da kading lo smart do pin so lo so ekdam same number ke pathu homan lo langmi ko so ji jada non belt football training kala meu la solang athema non lom sports kala pen sila tum nahoda nong chathan dolo sports me upulo tangte mo sakuri kelong da joy topic eneke no smart no lom jong he aning re sita kini sita competitive hote sakuri kelong problem o do asi post do isivet age pu gana age kontete do ko ana pharo suri das sports tong me sen pulo tangte lage sports kota pen tame jata me sakuri chelong do ajar sports tame football de kalo volleyball cricket dalo hockey dalo boxing tame martial anything hako ke pona wil haisa non sports ke ekdom dolo culture dalo solo asi dak me olo las ado khon chune kai ke ningjer alam lo la sports pen culture long de itum smart tumhan jogdun pulo tangte la matha tha akeno matha long kai ta matha thelo age akeno hormuta chudunde patta bogdunde la sine chune ka to khande la sports smart tumhan bihek pen ha foreign country bang kenge dam thek bande sports lo swimming lo chat tam ke Karbi tum ta talent do asi nitum dak apogati wang la halo je la halo ta smart tum la mane ani nitum ne pathu pen laini la pine meeting lo pulone mundir wang bede la halo ni sa artist tum wang lo artist wang kang hon do adum pen kalang kang tu tum han se pun sipi actor actress suman ke ditum le ninje lo puda tum da art ju di sa artist lan do plus pon silo la se chune lo ang kado isi lam chune ngi apogati ka do kana nang tum la covid vaccine and vector la ke la nihin pelo la ke government ne ni to na ne phana ke pu kali je pudam tha kali nihin pe sila te mande ne Karbi khai cheng hon sa den tu ne ta kom mo Karbi khala le ke so tum long bom te problem ko sin se pona pola se vaccine ke jate ma thang ke jate ne phana ke en ba la se vaccine le en lo pulo tangte so ke so nang de ta sida kithi bang chi dunde de la ko la ke kurang tu ka do ko phanda Korkanที่ constituency along Samelangso Mini Stedium ke tim Karbi Anglong dan security sports tame wakacar pemanji so habis tahu mesti tame Mini Stedium do Samelangso Mini Stedium itu korkanที่ long sampai dak Samelangso long kibipon labang itu akimang kalalo de non kimi asomar mas tame lar amos tame aning di pahang ponji masukang thul ponji natai sonlo lapen itum korkan thi lo bangki silak kita develop pan ki center so sia kimang pondolo selabang so center lo pasun itum prek amos tame yang thul ponji pan itum kimang dolo selabang so along ini Samelangso Sport Association ain pan patir pi ponsi tim Karbi Anglong mate sports film society atum aphan ke phap lapen alang itum Samelangso entertainment tame ponpu bang itum ning kepik lo Samelangso tame si mesen adim lapen adak Karbi khai pangcheng lo kaprek khai tame dak dupik adim lasi pinis tame hajar abang pus tame dak ali racham lo tame itum thek pon lo asi ning kepik lo alang itum tame Samelangso abang ke korkan thi along tame Samelangso laso Mini Stedium along pen non ke bang ji mate kaching thur ui mi tum stame aning pahang ponji along nang chirap chitu dun thega pot lapen dak japon sport akorte tum stame along itum kai ke pathu te pin pen stame lapuan ke chipadu pon mate entertainment ki pon thek ui mi tum phan ke patlang pon thek palang stame churu par piglo pening thepiglo labangso war long mate korkan thilo stame kaching thur ponje phan mate ke paplang ponje bang ke dak pensi cipaman pon untuk si di Nepal. Karbi Anglong Dhenta Ghatpen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live. Tane pini prime time berta la anpensi kangto neglo. Kado we phanta kurwang thula pen dome thakme.